Tere! Mina olen Meeri Sild, Tallinna Lilleküla Gümnaasiumi haridustehnoloogia inglise keele õpetaja ning HITSA koolitaja. Ma sooviksin teiega arutleda 21. sajandi oskuste üle. Me võime kohe esitada küsimused, mis siis on 21. sajandi oskused. 21. sajandi oskusi on defineeritud mitmel erineval moel ning võib öelda, et see ei ole lihtne koostada niisugust selget ja kõigile arusaadavat definitsiooni 21. sajandi oskustest. Võib ju öelda, et 21. sajandi oskused on uue aja inimeste uued oskused, kuid see vastab täielikult. Selge on see, et need on uue aja oskused, aga kas nad on uued oskused või nad on oskused, mis meil on juba praegu olemas ning mida me peaksime hakkama aktiivselt kasutama ning õpilastes arendama. Minu arvates on selline veebileht nagu Edglossary, mis selgitab erinevaid hariduses käibel olevaid termineid, kõige paremini ja kõige selgemalt defineerinud 21. sajandi oskusi. Ja seal on öeldud, et need oskused, see on kogum teadmisi, erinevaid oskusi, tööharjumusi, hoiakuid ja ka iseloomu omadusi, mis on meil vajalik, et edukalt toime tulla 21. sajandi kiirelt muutuvates maailmas. No neid oskusi võib jagada väga mitmel moel ja välja tuua need mitmel moel, aga ma üritasin neid kuidagi grupeerida ning selgitada, mida meil siis koolis oleks vaja õpilastes arendada. Kõigepealt, ja ma isegi ei tea, kas see on esimene oskus, mis vajalik on, et vastavalt olukorrale on tegelikult see järjekord võib olla hoopis erinev, kuid üks väga tähtsaid oskusi on arendada õpilastis kriitilist mõtlemist. Nii, et nad oskaksid lahendada erinevaid elulisi probleeme, analüüsida esile kerkinud probleeme, argumenteerida ja selgitada, miks nende lahendus on parim, leida lahendusi. Siia kuulub ka oskus uurida, nii kasutades eelnevalt kirjutatud artikleid, raamatuid, kui ka teha siin järeldusi ning kindlasti kuulub siia alla ka meil olemas olevate andmete analüüsi oskus. Loomingulisus tuleb meil elus alati igal pool kasuks, sest loominguline inimene, kes on loomult uudishimulik, püüab leida uuenduslikke ehk innovaatilisi lahendusi, oskab ennast väljendada läbi erinevate vahendite, kas või lihtsalt läbi kehakeele, läbi kunsti, läbi muusika ning kui inimesel on selge kujutlusvõime ja ta suudab ette kujutada, siis on tal ka lihtsam erinevatele probleemidele lahendusi leida. Kindlasti peab esile tooma ettevõtlikkuse. Me soovime, et meie õpilastel oleks algatusvõime ning ka oskus kohaneda erinevate situatsioonidega. Meie õpilane peaks oskama planeerida nii oma õppeprotsessi kui tulevikku ning ta vajab kindlasti enesedistsipliini, et oma plaane ellu viia ning ka seada endale nii lähemaid kui kaugemaid eesmärke. Suhtlemine on tänapäeval väga tähtis. Me oleme hakanud suhtlema hoopis teistmoodi. Me ei suhtle enam tihti näost näkku, vaid kasutame selleks hoopis erinevaid virtuaalseid keskkondi, ning see tähendab seda, et me peame õppima uut moodi
oma sõnumit edastama. Ma pean mõtlema selle peale, et inimene, kes võib-olla minu nägu ei näegi, kas ta saab minust aru ja kas ma suudan piisavalt selgelt ennast väljendada. Siin tuleb kasuks kindlasti koolis ettekannete tegemise kogemus ning ka väitlemine. Tänapäeva maailmas on koostöö väga tähtsal kohal. Üha vähem on selliseid üksiküritajaid, kes ise saavad hakkama, vaid pigem edukad inimesed suudavad osaleda meeskonna töös, vajadusel seda juhtida, aga vajadusel ka olla lihtsalt meeskonna liige. On vaja omada ettekujutlust, kuidas teha virtuaalsed koostööd, sest meie maailmas on maailma muutumas ja laienemas, ning osata ka valida koosteks sobivaima keskkonna. Kindlasti on 21. sajandil hästi tähtsad IKT-oskused. Ja siin me ei mõtle nii palju seda, et me oskame teatud kindlad konkreetsete programmi kasutada, vaid me peaks olema ülevaade sellest, millised vahendid on meil olemas, millised võimalused meil on olemas ning osata üle kanda neid teadmisi, mis meil mingisuguse vahendi kasutamisega on, teisele samalaadsele vahendile. Kindlasti kuulub siia IKT-oskuste alla ka meediateadlikkus ning tänapäeval tuleb üha rohkem kasuks programmeerimisoskus. Ning võib-olla peaksime meie mõtlema ka sellele, et 21. sajandil me peame oma õpilastes kujundama ka tänapäeva hoiakud. See, et nad oleksid teadlikud meie globaalsest muutuvast maailmas, et nad suudaksid toime tulla multikultuurses ühiskonnas, ja selge on see, et kogemuste omandamiseks tuleb võib-olla õppida erinevate riikide ülikoolides, võtta kursusi kuskil mujal maailmas ning ka kohaneda sellega, et meie töökohad, kuhu me läheme, seal on tihti palju erinevatest rahvustest inimesi. Loomulikult me võiksime olla teadlikud ka keskkonnast ja keskkonna säilitamisest ning sellest, kuidas kasvatada ja kuidas arendada keskkonnateadlikkust. Kindlasti me peame olema teadlikud turvalisusest, nii virtuaalsetes ühiskonnas, keskkonnades, kui ka tänapäeva multikultuursetes ühiskondades ning olema võimelised kohanema uute situatsioonide ja uute väljakutsetega. No need on nüüd need mõned 21. sajandi oskused, mis ma siin välja tõin, ja nüüd ma soovin lihtsalt heita pilk 2015. aastast tagasi aastale 2008. Ning nagu te näete, siis tegelikult ei olegi väga palju muutunud. Toni Wagner tõi 2008. aastal välja 7 olulist oskust, mis on vajalik, hädavajalik muutuvas maailmas toime tulekuks. Ning nagu te näete, ta ongi need kõik juba välja toonud. Kõik see, mis me eespool rääkisime ning see, mis järjekorras me neid esitleme, no see on täpselt sõltub sellest, milline on meie vajadus hetkel ning mida me soovime oma õpilastest arendada. Ja selle lühikese ettekande lõpuks ma tahaksin lihtsalt nii endale kui ka teile püsitada väikese küsimuse, et mida olen mina õpetajana teinud seda, et ma teadlikult arendan oma õpilastes 21. sajandi oskusi. Milliseid õpitegevusi ma olen planeerinud? Kas ma olen õpilastele võimaldanud projektõppes osalemist? Kas ma olen võimaldanud neil ise
leida lahendusi probleemidele, et ei ole pakkunud valmis retsepte. Kas ma olen neid suunanud 21. sajandi oskuste juurde läbi õpilugude oma tundides? Et ma arvan, et see on küsimus, mis me võiksime endale kõik aegajalt esitada ning mõelda, mida ma õpetajana suudaksin paremini teha, et minu õpilastes saaksid edukad 21. sajandi inimesed. Aitäh!